Helo, Miss Matthias fan hyn, a beth sydd gyda ni fan hyn, lan fan hyn, ydy CodeCombat. Ac fi ar y lefel cyntaf fan hyn, ac beth yw e, mae'n mynd i profi eich sgiliau codio chi. A beth yw'r sgil codio a'r iaith codio yw Python. So beth mae angen chi gwneud? Mae angen chi mynd mewn a clicio ar y dolen. Nawr mae dolen gwahanol ar gyfer pob dosbarth gyda fi. Clicio ar hwn eto. Mae'n mynd i fynd â chi i'r dudalen yma. Beth mae angen chi wneud yw gwasgu continue, gwasgu I agree, gwasgu continue, a llenwi mewn eich gwybodaeth chi fan hyn. Nawr, beth fyddwn ni'n awgrymu chi gwneud yw defnyddio e-bost hwb chi, rhoi'r username, newch yn siŵr chi'n rhoi'r eich enw chi, achos dwi eisiau gwybod pwy chi, ac wedyn rhoi'r cyfrinair. Byddwn ni'n defnyddio cyfrinair hwb chi gyda marc cwestiwn wedyn, a byddwn ni'n jyst gwasgu create account. Ac ar ôl chi creu yr cyfrif, wedyn byddwch chi yn mynd mewn, ac fi jyst yn mynd mewn i fan hyn nawr, ac i fi mynd i teipio mewn. A fi'n gwasgu login. A wneud e tod efallai. Dylen ni ddim wedi logo mas. A wedyn amser chi'n mynd mewn i fan hyn. A beth mae chi'n gwneud i chi just gallu dilyn y cyfarwyddiadau fan hyn. So gallai clicio fan hyn ac gwasgu play. A na gyd fi'n gwneud yw just dilyn trwyddo'r cyfarwyddiadau i gyd ac wneud a wedi gwasgu start level a just wneud beth sydd angen i fi gwneud. Nawr, beth dwi yn mynd i gweld? Dwi yn mynd i gweld hwn fan hyn. A fi'n gallu gweld yr progress mae pob un yn gwneud. Anyway, pob lwc i chi a dyna CodeCombat. Os mae unrhyw cwestiynau gyda chi, neu unrhyw gwefan chi'n meddwl sy'n dda ar gyfer codio, rhowch lawr yn y sylwadau. Ond mae hwn yn eitha da ac i ni wneud hwn nawr gyda blwyddyn 8 yng Ngwlantaf. So, hwyl am nawr.